Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Unforgotten Night. We're diving into episode 2. And y'all, this series is... it's something. That is the most polite way I can put it right now. Yeah, it's something, but we're gonna dredge through and just see what happens. I know there were a lot of people in my comment section for episode 1. This is a very polarizing show. Either you love this show or you hate this show, and there's a large camp of people who love the show because they feel like it's so awful, like it is so bad that it is good. And then there's another camp of people who are like, it is so bad that it's good, but then it got bad again. And then there's some people who are just like, it's just bad. So like, it's a very divisive show, to say the least. But I currently am of the belief system that after watching the first episode, it was unintentionally hilarious for me. I enjoyed myself. Do I think that there are some things that I appreciate about it, but there's a lot of it that I'm like, this is not great. This is not great. But it's, any of my friends who know me know that I love, especially like when I'm going to go see live theater and whatnot, I love going to see really amazing theater, and I love seeing really bad train wreck kind of live theater. And anything in between is just kind of boring. So this kind of leans towards that other aspect where it's like, I like seeing really amazing shows, and then every once in a while I like to just look at a dumpster fire and just see how it goes. But things could change. Things could change, and my mind could change. I don't know. We'll just have to wait and see. I also know that there were a lot of people in my comment section of the first episode who were basically along the lines of, I can't wait for you to get back to Love in the Air. I can't believe you started this, but then you won't go back to give Love in the Air another shot, blah blah blah. And I'm like, y'all don't even want me to get started on that one. Because this one's a different entity all itself. I'll get to the episode in a second, but this and Love in the Air are two different entities in my mind for right now. For a reason. One, like I mentioned in episode 1's reaction and in my channel update video for January 2023, I chose this series not because I was just looking through all the critically acclaimed series. I'm like, ooh, I want this one. It was a patron requested by multiple patrons, and not just, patrons who are like casually supporting and like, okay, I want to, here's $1 so I can watch whatever, or I appreciate what. Like, no, these are like top tier. They're paying. They're paying quality money every month. So and the tier that they are a part of is the tier where they are guaranteed certain number of reactions a month. So that's one reason we're diving into this. Second reason I'm kind of just avoiding Love in the Air for right now is because, like with this one, continuing this show, like I said, I find it unintentionally hilarious, and at the very least, I feel like I'm going into this with zero expectations at this point. So at the very least, I feel like I'm gonna get some laughs. You guys might get some quality commentary, or you guys might get some nice sound bites, something that'll make you chuckle, something something to distract you for like an hour. It's just gonna be a good little entertaining time. Whereas Love in the Air, I feel like you guys really want me to like that show. You guys are so adamant about me going back because, well, you guys say that, oh, I'm sure you're gonna love this show, but I feel like you just want me to like the show, and I'm afraid that I'm gonna go in and not like the show, and then I'm gonna have a bunch of people in my comment section hating on me or bashing me left and right. I've dealt with angry fan bases from when I was shitting on their shows before, and it's just like, I don't feel like dealing with that right now. So this, I'm going into it because it's just gonna be messy ass shenanigans, and
I want to watch the dumpster fire burn. But Love in the Air, I know that there are people who genuinely love that series for some godforsaken reason, and they want me to love that series. And I know in my heart of hearts that if I go back to that series, I'm going to dive in at least for the next 2-3 episodes, and just, it's going to be shitstorm from things that people have told me, and this, that, and nobody can agree on how long it takes for that series to get good. Some people are like, oh, it gets better in the first 2 episodes are a little rough, but then it gets better. And then some people are like, oh, the first 3 episodes are rough, the first 4 episodes are rough, oh, the first couple sucks, but then the second couple is amazing. Actually, the first couple is probably more your scene, the second couple is so problematic. I'm like, y'all are not selling me on this show. So potentially at some point might go back to that, just not in the headspace for that right now. I don't feel like dealing with that fan base. But yes, so we're gonna dive into the shitstorm and just see what shenanigans happened in this episode. อย่างที่มึงเห็นน่ะว่ากูมีคนรักแล้วไม่เป็นไรเว้ยกูเข้าใจ And I know some of you guys also told me in the comment section that I think according to the source material, Kamol's character is supposed to be like pushing 40 or something. And I know that you guys told me that this actor is like pushing 30, but at the same token, like he's pushing 30 in his age, but physically, he's still looking fresh face out of high school. So it makes it very hard for me to believe him in this role. And I wish that they had cast someone a little bit older looking, just for that sake.เรื่องคิมที่ฉันให้ไปสืบได้เรื่องไงบ้างนี่ครับนายคิมคุณานนท์ลูกชายคนเดียวของบ้านพ่อและแม่เกษียณแล้วครับปัจจุบันคุณคิมอาศัยพักอยู่ที่คอนโดแถวสีลมซึ่งคือที่เดียวกับพี่เดย์ครับตอนนี้เปิดสำนักงานตรวจสอบบัญชีครับนาย Okay, how do you know Day? Who is Day to y'all? เคยเรียนที่เดียวกับไอเดย์ Who is Day to you? Why do you know Day? Now we in Russia, Lord. Okay. I don't know who you are, but you look cute. I like your ears. Yes, very handsome. Hell, cast him as Kamol. Like, they say 45 there. I don't know if he's actually 45, but he looks mature enough to be in this sort of mafia world scene. This big sweet face baby over here is he's a fetus still. อย่าไว้ใจดนัยเพราะดนัยกำลังเล่นมาถึงขั้นรัฐมนตรีที่เป็นเส้นสายของฉันพอทราบครับผมพอจะมีแผนสำรองอยู่บ้างดีแล้วเรื่องไอ้ดนัยเนี่ยได้เรื่องไงบ้างนี่ครับนายติดตามไอ้ดนัยให้ใกล้ชิดขึ้นดูว่ามันทำอะไรอยู่แล้วติดต่อใครบ้างทราบอะไรMy queen จีนวันนี้พี่คิมไม่เข้านะมีอะไรก็ส่งเมลได้เลยจ้ะรับแซบค่ะ She's so damn pretty. Okay, they're just walking in the room, y'all. อะไรเนี่ยว้ายตายแล้ว Okay, y'all need to calm down too. คุณคุณานนท์ไม่มาค่ะวัน Like นี้ they're just men who walked into a room, y'all. Calm down. I like this skirt. ขอบคุณครับขอโทษที่ทำให้ตกใจ I don't know why they got all startled. Like they're just men who walked into a room. Like they. ทำลายกับคิมมาเยอะขนาดนั้นผมไม่กล้ามาทำเดียว It's like they didn't yell, they didn't scream, they didn't do ass. They didn't walk in doing anything. They just walked into the office just like
hey y'all, how's it going? And they're like, ah, man! I'm like, มีอะไรหรือเปล่า down. พี่ยังโอเคอยู่นะ คือว่ามีคนมาหาพี่ที่ออฟฟิศมีบริการมาตั้งหลายคนอย่างกับมาเฟียพี่ I mean, do we know Yeah, they were PT outfit bodyguards? ใช่ค่ะเขาบอกว่ามาหาคุณผู้นานนท์พอเมียตอบว่าไม่มาเขาก็ยิ้มแบบน่ากลัวแล้วก็กลับไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็คงเป็นลูกค้าทั่วไปนั่นแหละ นั่นหรอคะ จินว่าไม่น่าใช่นะคะ ราศีแบบนั้นอ่ะเขาคือมาเฟียค่ะ I mean, she's right, but like, I wasn't getting that aura by the way they walked into the room. พี่ว่าเขาคงเป็นลูกค้านั่นแหละ จริงๆนะคะพี่คิมพี่ต้องมาเห็นเองกับตา แต่ถ้าพี่คิมบอกว่าลูกค้าก็เบาใจค่ะ ไม่ต้องคิดมากหรอก I mean, if he was a client, he would just said, hey, แล้วถ้ามี I'm อะไร your ด่วนเนี่ย client. เมลมาหาพี่ได้เลย Can you tell me when he's gonna be in the แซ่บ office? ค่ะ มีคนมาหาที่ออฟฟิศเหรอ Girl, don't act brand new. You know แถ what's มท่า going ทาง on. เหมือนมาเฟีย Mm-hmm. Your ass snuck out of a damn mafia apartment this morning. You don't act brand new. หันมาส่งเราเนี่ย He's such a beautiful face. I swear, these มาไวจัง cheekbones, the lips. Peephole. Or not. Okay. At least he didn't force his way in. I mean, girl, he already know you're there, so. คุณคือใครเหรอครับ Bitch. ฉันควรเสียใจไหมเนี่ยที่นายจำฉันไม่ได้ ผมไม่รู้จักคุณนะครับ So, ฉันขอเข้าไปหน่อยคิม he's asking permission. ช่วยปล่อยมือจากประตูผมหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่รู้จักคุณจริงๆ ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณแล้ว I guess we're foregoing ขอเสียมารยาทนะครับ Okay, guess we're foregoing the permission to come inside. Okay. นี่ห้องนายเหรอเนี่ย It's a beautiful ตอนนี้อยู่ instrumental. คนเดียวหรือเปล่า ใครอนุญาตให้คุณเข้ามา ออกไปจากห้องผมเดี๋ยวนี้นะ งั้นผมจะโทรแจ้งตำรวจจริงๆด้วย คุณ ขอเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะ เราจะได้คุยกันดี แล้วนี่คุณรู้ที่อยู่ผมได้ไง ๆ ยอมรับแล้วสินะ ว่าจำฉันได้ I didn't say that. I just want to know how the hell you got to my address. ผมไม่รู้จักคุณ นายบอกว่าสติดี จำได้หมดทุกอย่าง เมื่อคืนนายยังเรียกร้องให้ฉันกอดอยู่เลยนะ I mean, he did say those แล้ว things. ทำไมวันนี้ผลักใส่ฉันแล้วล่ะ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นสักหน่อย จะบอกว่าลืมเรื่องเมื่อคืนของเราสองคนไปแล้วเหรอ Sir. Sir. I don't know where your hands have been. But this is the instrumental I was talking about last episode where it's like, it feels too like, oh, this is the mafia. This is the mafia music. It feels too cheesy and on the ไปอย่าเข้า nose. มานะ คิม Feels too obvious. Like I watched a mafia movie from the 80s and like, oh, this was playing in the background, so I need to have this. เรามาคุยดีๆกันดีกว่าคิม นายจะหนีฉันทำไม Because you stalked me to my house and my work, my job. You could have just จะ sent me คุ a ยคุณก็อยู่ text. ตรงนั้นแหละ คุณชื่ออะไรนะ ฉันชื่อกมล แล้วคุณรู้ที่อยู่ของผมได้ไง คุณต้องการอะไรจากผม คำถามแรกเนี่ย การที่ฉันจะหาที่อยู่ใครสักคน มันไม่ได้ยากสำหรับฉัน คำถามที่สอง ฉันอยากให้นายไปอยู่ที่บ้านฉัน I'm good. I got a house. Thank you. Bye. ทำไมผมต้องไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ผมไม่รู้จักด้วยล่ะ แล้วอีกอย่างเรื่องเมื่อคืนเนี่ย มันก็ผ่านไปแล้ว Oh, girl, we had one night ofมันผ่านไป vanilla ไม่ได้ ass หรอ sex and now you want me to move in? นายจะคิดแบบนั้นก็ได้ แต่สำหรับฉัน นายคือคนที่ฉันอยากอยู่ด้วย ฉันจะให้เวลานายคิดก็แล้วกัน แล้วฉันจะมาหา Pause. And I did watch
because you guys let me know in my comments for the first episode that what I was watching on YouTube was like the censored version, and there's like a full, unrated version, kind of like they were doing with Kim Porsche and a couple other series. So I did track down that episode where it was like the uncensored version. I'm like, y'all, this ain't helping nothing. This sex looks even more vanilla. I can't believe anything that's happened. I'm still not getting any of the aggressive rough and tumble thing that I'm supposed to be getting. I'm like, where is this monster? I'm not seeing it. So นายทุกวันมาทำความรู้จักจนกว่านายจะตอบตกลงไปอยู่กับฉัน มันก็แค่ความสัมพันธ์คืนเดียวหรือเปล่า Yeah, วัน girl. ไนท์สแตนด์คุณลืมมันไปไม่ได้หรอ I mean, like, I know I'm good, but damn. ผมไม่มีวันไปอยู่กับคุณ Bitches หรอก out here proposing after one night. ถึงมันจะเป็นแค่คืนเดียวเนี่ยแต่มันก็เป็นคืนเดียวที่ทำให้ฉันติดใจแล้วก็ถึงใจ This music need to น่า calm เปรียบความ down. สัมพันธ์วันแอสแตนเป็นความสัมพันธ์อย่างอื่นไม่ได้เลยไง ออกไปเลยนะคุณ Yeah, ผม so ไม่คุย please กับ get คุณ your แล้ว shoes off my ออก bed. ไปจากห้องผมได้แล้ว ทำไม You've been walking these streets all damn day. Get your shoes off my bed. ฉันก็แค่จะรับผิดชอบนาย Take responsibility for what? I'm pregnant. Yeah, no matter how hard you ให้ try โอ it กาส right ฉันไม่ now. ได้เลยไง Sir, can you? นายก็รู้นี่ว่าคืนนั้นเราเข้ากันดีขนาดไหน I mean, again, หรือว่านายคิดว่ามันไม่ดี no. It แค่ was เปิดโอกาสให้ฉันมาเจ it อ was fine, I guess. It makes me Yeah. concerned as to like what vanilla ass sex you were having before. I mean, not concerned, but like, baby, all. ให้ส่งพวกมึงมา Lord. นายก็รู้นี่ว่าคืนนั้นเราเข้ากันดีขนาดไหน หรือว่านายคิดว่ามันไม่ดี It was okay. ก็แค่เปิดโอกาสให้ฉันมาเจอ Okay, but can you get to know me มันยากมากเลย like at a distance of 6 feet? Quarantine relationship. I know we're trying to like build up this like lingering passion, like, oh yes, he's feeling some type of way, but like, can you? Ass. ขอโทษที่รบกวนนายคุณคิมด้วยครับ มีอะไรก็ว่ามา โกดังของเราที่ฉะเชิงเทรากำลังถูกเพลิงไหม้ครับ ตอนนี้กำลังดับไฟกันอยู่ This music. วันนี้ฉันคงไม่ว่างคุยกับนายต่อ I'll be back tomorrow. นายลองคิดเรื่องของเราดูต่อแล้วกัน Just think about what I said because I know where you live and I know where your parents live. And I know about Day. I know everything. มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ท่าทางอย่างกับมาเฟีย Mm-hmm. I told you not to look at him in the bar, but no. You just had to glance his way. Next time you'll think about it before you throw it back that hard. สั่งคนไปดูแลคิมด้วย อย่าให้คลาดสายตา ครับนาย แล้วเรื่องที่โกดัง เกิดอะไรขึ้น อธิบาย เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่เราเป็นกะคนเฝ้าครับ มีคนแอบลอบเข้ามาวางเพลิง แต่เราสามารถจับไปได้1 คนครับ ส่วนที่เหลือหนีไปได้ ผมเลยสั่งให้กิจเอาตัวคนร้ายไปไว้ที่ออฟฟิศแล้วครับ แล้วมีใครบาดเจ็บ หรือมีอะไรเสียหาย โชคดีที่สินค้าล็อตล่าสุดของเราถูกส่งออกไปแล้ว มีเหลือแค่เสื้อเกราะไม่มากครับ ส่วนลูกน้องของเราปลอดภัยดี แล้วบอกพวกตำรวจแล้วใช่ไหม ว่าไม่ต้องมายุ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ดี ฉันจะจัดการเรื่องพวกนี้เอง The soundtrack is trying so hard to make him menacing and imposing, but it's just, I'm not feeling it, baby. I'm not feeling it. These pants are fitting you lovely, though.
ส่งพวกมึงมา We're just gonna do it right out here in the hallway. เฮ้ย นายถาม Not even Good like a call, private Levi. room or something, just out here in the hallway. Okay. ถ้ามึงไม่ตอบเนี่ยงั้นก็ Oh. ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วย แล้วพวกมึงก็ไปสืบมาด้วยนะ ว่าใครส่งไอ้สว่านนี่มา เดี๋ยวผมเลยผมยอมแล้วบอกแล้วสายไปแล้ววะ But I mean, you could have still let him tell you, so that would have saved you like a trip. นายมึงบอกกู Hello. โดนจับไปคนเดียว ไอคนที่โดนจับคงสารภาพนะครับนาย แต่โกดังของมันก็เสียหายนะครับ How could he confess everything? You just showed them kill him before he confessed anything. Child, this narrative don't make no damn sense. ตั้งใจจะกู This man cute though. มาสืบยุ่งย่ามเรื่องกูก่อนแถมยังฆ่าลูกน้องกูอีกชาตินี้ไม่มึงกับกูต้องตายกันไปข้างเฮ้ยมึงไปตามทุกคนมาประชุมด่วนเดี๋ยวนี้ ครับนาย You just leave my sweet baby Kim out of this. Come on. I already know Kim gonna get caught up in this. พี่ดนัยคะคุณพ่อรีบฝากของมาให้คุณลุงค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่คุณลุงได้ที่นั่งในสภา ใช่เดี๋ยวนั่งก่อนนี่พี่ฝากขอบคุณแทนคุณพ่อด้วยนะคุณพ่อพี่ไม่อยู่อ่ะออกไปตีกอล์ฟกับเพื่อน แล้วก็ขอบคุณคุณอาด้วย ได้ค่ะ แล้วพี่ดนัยไม่อยากลงเล่นการเมืองเหมือนคุณลุงบ้างเหรอคะ ลี่อยากมีพี่เป็นนักการเมืองบ้างอะถึงเราจะเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกัน แต่ลี่คิดว่าพี่ดนัยเป็นพี่ชายลี่ แหมพูดจาน่ารักจริงๆเลยอ่ะสมกับที่พ่อพี่เอ็นดูเราเลยนะเนี่ย เอาจ้ะเดี๋ยวสมัยหน้าที่จะลงเลือกตั้งดู แล้วพี่ดนัยทำอะไรอยู่ล่ะคะ ลี่รบกวนหรือเปล่า เห็นเมื่อกี้ลูกน้องพี่ดนัยเพิ่งออกไปอะค่ะ ไม่มีอะไรหรอกไร้สาระนะนี่ทานข้าวมาหรือยังทานข้าวเที่ยงกับพี่ไหม ได้ค่ะลี่ฝากท้องด้วยนะคะ Yes, treat me well, please. You paying is basically what she said. Come through with these giant earrings. Come on, door knockers. Lovely neck collarbone. นี่มันเรื่องด่วนเลยนะ It's just very pretty. Very, very pretty. ครับคุณเชอรี่ ทำไมกมลไม่รับสายฉัน ฉันมีเรื่องด่วนต้องคุยกับเขา ตอนนี้นายติดประชุมอยู่ครับ มีอะไรบอกผมไว้ได้เลยครับ ก็ได้ บังเอิญฉันได้ยินมาว่า 정보는 곳곳이만 보이는 겁니다. 하지만 그날이 오기 전에 저는 직접 한국으로 날아갈 겁니다. 꼬모 씨 혼자 오셨네요. 이완 씨는 같이 오시는 건가요? 이완 씨는 저에게 이 이름 즉방히 마치셨으니까 이완 씨에게 자세히 보고하겠습니다. 네, 그럼 한국에서 보시죠. 네, 좋은 소식 기대하겠습니다.จัดไฟล์บินไปโซลให้ฉันด้วย ไปแค่แกกับฉันก็พอ ไปถึงสักพรุ่งนี้บ่ายๆคุยงานเสร็จก็กลับเลย ครับนาย มีอะไรจะรายงานก็ว่ามา แล้วคิมเป็นไงบ้าง
หลังจากที่เรากลับมาจากคอนโดคุณคิมแค่ลงมารับอาหารที่สั่งเอาไว้แค่2 ครั้งครับลบพยายามอาสาแล้ว แต่คุณคิมไม่ยอมจะลงมารับเองท่าเดียวเลยครับคนนี้นายจริงจังใช่ไหมครับ Girl, it's been one night. แกก็รู้เนี่ย I mean, I guess so such thing ถ้า as ฉัน love ไม่ at จริง first จัง sight, so love at first dicking or ฉันจะเสีย something เวลา like ไปหาด้วย this. ตัวเองทำไม ครับ นายไม่เคยสนใจใครเท่าคุณคิมมาก่อนจริงๆนายครับ ผมให้คนไปจัดการพวกที่มาก่อเหตุที่โกดังเราเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อยังมีอีกเรื่องด้วยครับนาย ถ้าเป็นเรื่องเชอรี่เนี่ย ฉันรู้แหละฉันแค่ไม่อยากรับ แต่คราวนี้ต้องครับ เพราะคุณเชอรี่ส่งข่าวมาบอก เรื่องคนบงการสั่งเผาโกดังของเราที่ฉะเชิงเทราครับ ใคร ถ้าเป็นรายนั้นแล้วก็คงเป็นไอ้ดนัย ครับ ซึ่งตรงกับข้อมูลที่เราได้มาก่อนเก็บกวาดพวกนั้นครับ ส่วนสาเหตุเนี่ย ผมคิดว่ามันคงระแคะระคายที่เราส่งคนไปสืบมันครับ ก็แค่ไปหาข้อมูลแวดล้อมนั้นเฉยๆ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆดนัย And you're gonna show him trouble. Gonna take him out on the playground and bully him. I'm sorry, I know he's not 12, I know, but he just, especially in comparison to all these other mafia people he's interacting with who look of an older age, he just looks so young in comparison. Like, at least with Kin Porsche, it made sense having Kin being, you know, kind of younger but running this mafia family because his dad was still there leading everything and he was taking over the family business. Where it's like here, it's just, hey, I'm just this big bad mafia man at the age, ripe old age of 22. มึงคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ ตั้งแต่กลับมาจากงานเลี้ยงรุ่นน่ะ Okay, so I guess we are getting some more scenes with him. กูไม่ได้อยากงี่เง่านะ แต่บางทีกูคิดว่ามึงกับพี่คิม กูมีแค่มึงอีกคิดแค่นี้ก็พอ อย่าคิดมาก I mean, they're cute. I still don't fully understand the history of the relationship dynamic and how they fit in with Kim or where Kim came into. I don't know. Time will tell. มีอะไร อยากเฝ้าก็เฝ้าไปสิ ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณสักหน่อย ผมมีเรื่องจะรายงานครับ มีอะไรก็ว่ามา ผมจะไปทำงานต่อ รับรองว่าไม่รบกวนเวลาคุณคิมนานครับ ไอรุธไอกิจบอกว่า พี่คมบอกมาอีกทีว่า คุณกมลสั่งให้มาบอกคุณคิมครับ Lord. เดี๋ยวนะ หมายถึงคุณกำมลมีอะไรจะบอกผมใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับ คุณคิมครับ ผมยังไม่ได้บอกเลยนะคุณคิม ว่ามา คุณกมลบอกว่าอีก2 วันจะมารับคุณคิมไปกินข้าวครับ I'm โอเค busy that ผม night. รู้ละโอ๊ย ขอโทษนะครับ ช่วยเอาขาออก It's very จากบ้าน polite. หน่อยได้ไหมครับ It's a very polite exchange. ทำไมคุณคิมใจร้ายกับนายผมจัง Because it was one night. Okay, what do we got going on here now? ตอนนี้คิวเท่าไหร่เหรอคะ เดี๋ยวคุณเมย์นั่งรอคุณหมอสักครู่นะคะ พอดีคุณหมอกำลังเตรียมห้องสกินอยู่ค่ะ โอเค ได้เลย นั่ง ค่ะ รอสักครู่นะคะ Bitch, I was just sitting there, rude. นี่มันที่ฉันนะอุ๊ยตรงนี้มีป้ายชื่อด้วยเหรอคะ Rude, rude ฉัน and มาก่อน disrespectful. ฉันมารอตั้งนานแล้ว
คุณหมอนัดฉันก่อน คุณหมอก็นัดฉันตอนนี้เดี๋ยวนี้ Child. คุณหมอนัดฉันก่อน ไม่ได้ฉันจะทำตอนนี้ ฉันมาก่อนฉันมานานแล้ว คุณหมอนัดฉันก่อนใช่ไหม ไม่ คะ นัดเมย์ก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณมีเชิญในห้องเลยจ้ะ Unnecessary fighting. Like, hey, that's my seat. Although I'm going to my appointment right now. มาทำหน้า I don't see your name on the seat. What do you mean? Just the doctor made an appointment with me. No, he made an appointment with me. It's my appointment now. Ha ha ha. พี่คิมไม่ให้ไปเยี่ยมเหรออ้าวทำไมล่ะ ไม่ได้ ถ้าไม่พร้อม ฉันขอก่อน I mean, that's not how this works. That's not how Jin. appointments work. ฉันโดนแซงคิวไปแล้วเนี่ยอุ๊ยจะกลับไปนะเธอโดนแน่ I mean, I don't know what you're here for. I'm assuming it's some sort of beauty regimen, maybe. I don't know. But, like, I don't think that's how it works. You can just, like, hey, I'm going to get what she's getting. Because what if you weren't going to get the same thing? What if you're getting something different and it's not prepared for you yet? Like, Lord. Unnecessary drama. Let's find a different soundtrack, please. I don't know what it is about this. Well, no, I know what it is. I just don't like the soundtrack. But we keep. I don't know why we're so hung up on this soundtrack to introduce Kamol. พรุ่งนี้น่าจะเหนื่อยทั้งวัน ครับนาย น้ำค่ะ คุณกมลคะ คือว่า มีเรื่องอะไรคุยกับฉันหรือเปล่า หรือว่าเรื่องหลานชาย ใช่ค่ะ อยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่ในครัวค่ะ เดี๋ยวป้าไปพาเขามาสวัสดีคุณกมลนะคะ นายเคยเห็นหลานชายป้าเขาหรือยัง ยังเลยครับ Okay. สวัสดีครับ ชื่ออะไร What storyline are we going? ใบบุญครับ เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะ จะอยู่ที่เนี่ย 10th, just like ดู you. แลยายก็พอ ส่วนเรื่องเรียนเนี่ย ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง คุณกมล เอาตามนั้นเลยครับ ไม่ต้องคิดมากถือเป็นบุญคุณอะไร เอาตามที่ฉันบอกแล้วกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ คม ครับ จัดการทุกเรื่องด้วย ได้ครับ ใบบุญขอบคุณคุณกมลสิลูก ขอบคุณครับ ถ้างั้น Okay. ฉันไปพักผ่อนก่อน So is this kid gonna play any like vital part of the story moving forward, or ขอบคุณพี่คมก็ด้วยสิลูก are we just trying to shoehorn in ขอบคุณ some ครับพี่คม narrative that Kamol is actually a good guy? บ้านนี้ครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ Sure, why not? เห็นไหม ยายบอกแล้วว่าคุณกมลน่ะท่านใจดี ครับ I mean, he's adorable, he's precious. And again, he's the same age as Kamol, which is probably why he's got this look of like, I got a crush on him now, because they're both in the same grade, probably thinking of asking him to the prom or something. This man's face is so damn beautiful. God. ฮัลโหลครับ ปิดประตูใส่ลูกน้องฉันเลยวันนี้ คุณกมล Yes, I did. It's my door. จำเสียงฉันได้ด้วย คุณไปเอาเบอร์ผมมาจากไหนเนี่ย Well, I don't have very many people sending subordinates to my door, so I just took a guess. ก็มีอยู่ในเครื่องฉัน โกหก นิสัยเสีย ทำไมคุณไม่ขอผมดีๆล่ะ นี่มันละเมิดความเป็นส่วนตัวชัดๆเลยนะคุณ
Girl, we far past invading your privacy. โอเค ฉันยอมละถ้างั้น ฉันขอนายเลยแล้วกัน นายอนุญาตไหมล่ะ ไม่ ผมไม่อนุญาต ก็ห้ามคุณโทรมาหาผมอีกนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย I mean, he'll just Just find be a it bird. again. ฉันแค่จะโทรมาบอกนายว่า ฉันต้องบินด่วนไปทำงานที่ต่างประเทศ 2-3 วันเนี้ย ฉันคงไม่ได้ไปหานาย ไว้ฉันกลับมาแล้วเนี่ย ฉันจะไปรับนายที่คอนโด รับไปไหน ผมไม่ไปอยู่กับคุณหรอกนะ นี่คิดเรื่องไปอยู่กับฉันแล้วเหรอ ฉันก็แค่ จะพานายไปกินข้าว I don't eat food. ไปไหนผมก็ไม่ไปทั้งนั้นแหละ ไปกินข้าวผมก็ไม่ไป อีกอย่างผมไม่ไปกับคนอย่างคุณหรอก แค่นี้นะ ผมจะนอนแล้ว Mm-hmm. Soundtrack need to calm down. ใครจะไปกับคนอย่างคุณไม่มีวันซะแล้ว He's so damn pretty. Oh my god. See, what did I tell you about looking at your ex's social media and your ex's boyfriend's social media? That's how you got your ass into this trouble in the first place. Oh, hello. I mean, I can see why you were looking. Hello. มึงหัวเราะอะไรอ่ะ หน้ามึงตลกมากอะที่พี่ทอยแท็กมา ตลกยังไงวะ คิ้วขมวด หน้าเข้ม หน้าเครียดอะไรขนาดนั้นวะ แต่ก็เหมาะแคปชั่นแหละ คู่รักสายโหดเหรอ แล้วมึงโหดยังไง Lord. โห ก่อนกูโหดมากเหอะ Are we about to get Don't more ya? vanilla ass sex and call it BDSM? ไม่คุยกับมึงแล้ว ไม่โหดอะดีแล้ว อย่าไปเลนตะพานอะทำไมอะกูขี้เกียจเปล่า I mean, I feel like you kind of want to. รูปพี่คิมนี่ดูดีทุกรูปจริงๆ ชมมันจัง Of course he does. Because he's gorgeous. Why wouldn't he? ก็ดูดีจริงๆ ไม่เชื่อดูดิ I mean, he's seen him before. Why do you keep thrusting him in his face? I don't understand this dynamic between y'all. You're insecure about your relationship เลิกคิดมากเรื่อง status. พี่คิมแล้วนะ It feels like you มึ are. งบอกมึงจะมีแค่กู I don't know. You know. He's shifting. He got something going on with him too. I don't ต้ know. องสัญญาใช่ไหมว่ามึงจะมีแค่กู For now, until he changes his mind in like 3 episodes. สัญญา So you're a sweet boy, sweet insecure boy. All my sweet boys in this series are so damn insecure and need so much validation and just feel it. They got too many feelings right now. I don't know what the hell the soundtrack is for the sexy time. And I'm usually one who loves, like, overexposed backlighting in some of these scenes, but that, like, neon floodlight light bulb they had back there in between the kiss was a little much. It was a little strong, y'all. Oh, Jesus. Again, I don't know... I don't know the history between Kim and Dae, so I'm not emotionally invested in how sad he is about his relationship with Dae. In time, baby.
when you stop looking at his goddamn social media. Block the account. Again, this neon floodlight we got behind them just seems so jarring and out of place. Especially when they've got like an actual lamp on the nightstand right behind that neon floodlight. I'm like, what is the purpose of this neon floodlight? Except to like try and create this dramatic mood lighting or something. Like it's much. We're a little heavy-handed, y'all. This series is too much for me. I do like a good black on black suit. Is that actually someone's plane, or are we just like in a car? Feels like even if it's like a private plane, like I feel like there's no room for anybody to. 이 프로젝트는 국가의 메가 프로젝트라고. I'm gonna leave it alone. 한수고는 오해 프로젝트. 입산전에 대한 공식 마비효과는 겁니다. 이번 투자건은 Did you? 저도 기회를 많이 하고 있습니다. Yes, you did. Is this supposed to be the same day? Because that is a completely different outfit. Like, we still got the black turtleneck and black jacket, but that is a different vest and a different pocket square. So maybe we landed and decided, no, we didn't like that, although I liked the other look we had. I don't like this gray sweater vest, whatever. I don't know. Whatever. 알았어. Again, this music is all ominous and like we're planning something nefarious and dangerous, but like he's just giving a PowerPoint presentation in this meeting. And maybe it's like, okay, they've settled on a deal that's supposed to be like, I don't know, nefarious and dangerous and like, ooh, yes, they're doing bad shenanigans right now. But I'm like, I'm not getting those vibes. It's not. What they're serving me and what the music is serving me are two different things. Okay, it does seem like a little petite plane, so okay, that might be fine. The interior might be accurate. It just felt like such a confined space, but okay. And see, now we're back to the other outfit. This is not the outfit that we were in that meeting. Maybe it's a different day. Maybe the meeting took place on a different day. He went home, or it was before he flew. So we're doing like a time jump. So we were showing him on the flight back home. Then we flashed over to what he was doing in the meeting when he was wearing a different outfit. Then he left the meeting, was like, you know what, I'm gonna change my outfit because I need to fly and be fresh. And then we came back to present day in the plane. Maybe that's what's going on. เอาพี่คิมหายแล้วเหรอ หายแล้วสิ พี่เลยรีบมาไง พี่ไม่อยู่เนี่ยกลัวพวกเราจะเหงากัน ไม่ต้องเลยพี่คิม เมื่อกี้จินเพิ่งคุยกับพี่เมย์อยู่เลยว่าพี่คิมใจร้าย ไม่ยอมให้พวกเราไปเยี่ยมที่คอนโดด้วย พี่กลัวพวกเราติดไข้ไง ว่าแต่ไข้จริงๆ หรือว่าแฮงค์คะ รู้ทันนะเราเนี่ย ทำไมจะไม่รู้ แล้วนี่มีงานอะไรที่พี่ทำค้างไว้อีกไหม ส่งมาให้พี่ได้เลยนะ พี่มารับกรรมแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะส่งงานไปให้ถึงโต๊ะเลยค่ะ งั้นพี่คิมรอสักครู่นะคะ See, May and Jin make this show enjoyable for different reasons. I just enjoy them. ไปจ้า โอมากาเสะต้องมาเลยพี่คิมน่ารักที่สุดเขายังไม่ได้บอกเลยเจ้าโอมากาเสะเลยเนี่ย เอาโอมากาเสะนะ อะไรก็ได้ตอนนี้หิวมาก น้องคิมครับ Oh yeah, the sweet boy from last episode who we were avoiding for some น้องคิ reason. มเป็นไงบ้างครับ เมื่อวานพี่มาหา แต่ว่าเมย์เขาบอกว่าคิม I don't know why we're avoiding you because you seem like such a sweet boy, but พี่อยากไปเยี่ยมน้องคิมมากเลยนะครับ nice guys finish last, I guess. เมย์บอกปัดไปอะค่ะว่าพี่คิมไม่ชอบให้ใครไปเยี่ยม คือผมดีขึ้นมากแล้วครับ เชิญคุณการันทางนี้ก่อนก็ได้ครับ Oh, this little gift ถ้าพี่รู้ว่าคิม basket. เนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย พี่คงไปเยี่ยมที่บ้านแล้วล่ะครับ I'm just not in the mafia, so นี่ครับ I can't find your พี่เอา address ก at ระ the เช้า drop of ผ a ลไม้ hat. มาให้ ตอนแรกเนี่ยจะว่าจะฝากให้เมย์ไปให้คิม Oh, you're sweet. ขอบคุณนะครับ I แต่วันหลัง love เนี่ย him. ไม่ต้องก็ได้ครับ He's gonna get shot upon this Okay, entire pal. series. I know it. น้องคิมพักกลางวันแล้วใช่ไหมครับ He's gonna get the short end of the stick because he's a nice guy and he's งั้น in love with somebody who ain't in love with him. ทานข้าวเที่ยงกับพี่นะครับ It's unrequited love for somebody who's trying to get over his unrequited love นะ by ครับ somebody. Lord. คือว่าผม Again, you can't just stroll up in my office like, hey, although he's probably happy to see him because it's like, oh, now I got an excuse so I don't have to go out with this guy over คุณ here. กมล Lord, okay. Drama. Yes. So like I said at the top of this dumpster fire, hot ass hook a mess, but I enjoy myself, and that's where I feel like a lot of people's appeal has been in, at least from what you guys have put down in the comment section. Like, you guys are going into this recognizing that it's not an amazing series. There's a lot of things. There's some good aspects of it, but there's a lot of it that's just questionable. I'm like, man, how did this happen? How was there nobody like on a board somewhere like, you know what, maybe we should revise this. Maybe we should revise this script a little bit. Maybe some of this dialogue could be dialed, and maybe we could, I don't know, instead of trying to rely so heavily on the fact that we're incorporating this vanilla ass BDSM content, maybe we should, I don't know, put a little bit more something into it. But I feel like it was created in such a way that it's so heavily reliant on this gag, like, oh, the audience is gonna be gagged. They are gonna see these handcuffs and these chains and these candle wax. They're gonna see this come out and they're gonna be gagged. They're gonna be talking about this for ages. Oh, ain't nobody ever seen nothing like this in the BL community. Oh my god, people are gonna be gagged and gooped and just, oh my goodness. And I'm just sitting here like, y'all, that's not enough to make your series good. That's not enough to make your story good, especially when y'all didn't even do it all that well. Like, I don't know. It's comical. I enjoy the experience that I have watching this because it's not something that I'm taking very seriously. It's not something I plan to take very seriously, and it doesn't look like they're going to go down a route where I'm going to be forced to take it very seriously for one reason or another. I feel like a lot of my commentary is just going to be just based on inconsistencies and just things in the series, and that's fine. So if you're into those sort of commentary reactions, then this series reactions is for you. If you would rather watch reactions where someone is like enjoying and appreciating good things in a series that they're seeing, maybe you might want to skip this one.
because I will be very heavily handedly just like sprinkling on all of it, just because it is not great, y'all. It is not great, but it is entertaining to say the least. I don't know what is going on with Day and why Kamol knows Day, because his name was mentioned multiple times in that scene when his subordinate brought him the information about Kim and where he lives, this, that, and the other. So clearly he knows Day for some reason. Who is Day? I don't know. What was his relationship with Kim? I don't know. I know that they had something going on, and then they no longer did, and now Day has it. And it is very insecure in his relationship with Day, and Day gives me weird energy, and I don't know I can't put my finger on how I feel about him. He just gives me weird energy. Like, I don't dislike him. It's not like Kamol, the first episode, where I'm just like, I don't fucking like this character. Like, it's not that. It's just, I don't know. I can't put my finger on it. He just gives me weird, shifty energy. Like, I don't trust him. I don't necessarily dislike him right now, but I don't trust him. And I don't know what relevance he's going to play to the storyline where I would need to trust him for any reason. Because as far as I'm concerned right now, he's just Kim's ex, and that kind of catapulted Kim into this unintentional tryst with Kamol. But now that we're seeing Day more, we're seeing more of him. It's not like he was just, oh, we mentioned him once or twice, whatever. Like, no, we're seeing him. He's got sexy time shenanigans with his boyfriend in the floodlight in the bathroom or in the bedroom. So, like, he's gonna be playing some vital-ish role. What is that role? I don't know, but there's some sort of history or something with Kamol. Maybe they were lovers, because Day did say, it's a good thing you aren't brutal, because I'd hate to have to tame you. But the way he said it made me feel like, I don't know if you would actually hate to tame him. I feel like you're feeling kind of dominant and enjoying this, so maybe you would enjoy taming him. And then it's like, okay, well, maybe Day and Kamol had something in the past. Maybe Day is the person who taught Kamol, introduced him to that world. Kind of like, if you think 50 Shades of Grey, if you've seen the series, how Christian Grey and, I forget the woman's name, but she was played by Kim Basinger, older woman, introduced him to the world, and now, he's living in that sort of BDSM playful world. So maybe Day introduced Kamol, or maybe Kamol introduced Day. I don't know. Maybe there's some sort of sexual history there, but they're both two dominant forces, and they weren't compatible, because the dom needs his sub, the sub needs his dom, and you're like, you got two. It's like having two tops in a relationship or two bottoms in a relationship. Like they weren't. Maybe they weren't meshing. They weren't compatible. I don't know. This is just me spitballing things out right now, because nothing about this damn series makes any sense. So I'm just spitballing anything that comes to mind. But I guess we'll see. We'll see what other shenanigans take place with Day. It seems like a very sweet boy, very insecure, very kind of similar to Kim in some senses. So it's like, oh man, I guess Day really just has a type. He likes sweet, insecure boys who he can, I guess, make feel some type of way and then just move on, maybe. Who fucking knows? What else? Kamol is still 14, 15 years old. So it makes it difficult for me to believe a lot of the scenarios that we're putting him in. I know you guys told me that the actors who play Kim and Kamol, I think they're like actually a couple now or something, and you guys are like, oh, you should watch their interactions outside of the show, because they have such great chemistry outside of the show. During the show, don't know what the fuck happened, but outside of the show, they have such great chemistry. So I'm like, okay, maybe at some point I'll check some of that stuff out. But yeah,
I feel like Kamol was miscast. Not that this actor is incapable of acting the part, just, well, in some senses, yes. Like the whole vanilla ass sex scene that we had in the first episode with the night of passion that ignited his flame, and all of a sudden he is so hard up gung ho for Kim. That night when he fell in love. Again, when I watched the extended version, all those sexy time shenanigans they were doing, I'm like, yo, I don't believe a damn thing that's happening right here. The way he was whipping and there was like this smirk or this smile on his face, I'm like, I can't take anything seriously. This is the most comical sex I've ever seen in my life. Like, this is hilarious. What's going on here? So in that aspect, he not. But maybe that might change as we go forward. But in that aspect, he wasn't really capturing the essence of the character I needed. And the fact, again, that he just looks 12 years old makes it hard for me to see him as this imposing mafia force that's, you know, out here to just demand respect and this, that, the other. Like, I'm not getting that from this character. Partially because of the fact that he looks 12 years old, and partially because I'm just not getting that energy. Like, I feel like, like I said, the show is kind of relying heavily on the gag that, ooh, yeah, we've got whips and chains and candle wax, and and oh, we're gonna put this unnecessarily dramatic music behind everything, and yeah, that's gonna make people just, oh, they're gonna lose their minds. And like, I'm losing my mind, but not for the reason you want me to. I'm losing my mind because the soundtrack is getting on my goddamn nerves, and it's nothing fits. Nothing fits. Make it make sense, Jesus. So, yeah, that was episode 2, y'all. We'll see where episode 3 takes us. I got other things I got to react to today, but yeah, we'll see where episode 3 takes us at some point. But hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments, and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. Don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love you. Mwah. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya!